Je borok rok Tipra Motha wngthong, CPM wngthong, Congress wngthong, BJP bai IPFT ni tinini jono jomayeto phainai rokno Takarjala pondo norok ta lai di hinai je kasui tongnai rok Tipra Motha rok bongno bo hambai, borok dakti phaina nai tongthong. Tini kasuka kasuka tai kasuliya phung. Je borok CPM khlai tongtwtwi kok khnai tongnai, oro phaina khe lachijago, bongno taibo hambai. Kok khai hai se, chini thaising takhuk David sai thangkha. Rajniti o tai kunu compromise kwrwi. Oro o 2018 o bo kasuna naio, chini sorkar phaio, 2023 o bo chini sorkar phaio, 2024 o Bharatiya Janata Party ni duijon candidate Purbo Assam bai Tripura, Poschim Tripura o aroni MP khoroknwi pass de wngno wngya o proshno ta khlaidi, abo pap. Jesa khlai phano chwng MP khoroknwi manwi tongkha. Abo kebo tai kasui maya. Abo tabuk kaisa kok sao, Tipra Motha yakawi, CPM yakawi, Congress yakawi, BJP o dol dol phai tongo, hai phano kasuo, kasuo o borok rok sao. Chwngno kasono nai phano chini bwkha already BJP o thang paikha. Chini bwkha already IPFT o thang paikha. Congress, CPM, Tipra Motha o chwng tai tongliya hinwi sao. Kaisa borok baul gan rwchabwi sao. Tamo? Hat bandibe, pao bandibe, mon bandibe kemone hino. Yak khawi tonna, yakung khawi tonna, bwkha to khai maya bwlai. Muk bandibe, chuk bandibe, porang bandibe kemone. Chini bwkha khai already BJP bai IPFT o thangwi tongkha. Nini Tipra Motha o tongya. Hide se yakai tongkha hwnkhe nwng jeswk phano raja maharaja phano khatorwi narwk maliya bwlai. Abo bagwi tulung tulung khe kirijago. BJP ni khe abo se last fight. Tamoni bagwi Tiprasa rokno develop khlainani bagwi abo se last decision chini. Boni khe last flight, flight kai thangsanai bong. Tipra Motha ni khe last flight, chwng khe last fight, flight chwng se. Tiprasa rokno development khlainai, chwng se khlainai. Tai kuno political party khlai, sudu BJP ni khlainai. Aboni bagwino many hands together, abono phaibai di, ang tabuk sana muchungo, somosto ADC te, jol nai, pani nai, khabar nai, kichu nai. Boro boro ADC ni neta rok, CM rok, EM rok ang khnamani, chwng khai thanga boro o, chwng Gurkhaland o thango, Nagaland o thango, chwng nini Bodoland o thango, borok haiya, Thailand, England, Switzerland o se thang hwnwi. Thailand, England, Switzerland, Netherlands o se tamoni bagwi thang hwnkhai, I support Tipraland se bung tam khai. I support Greater Tipraland. IPFT sao, I demand, my demand Tipraland. I need Tipraland. I demand Tipraland. Our require Tipraland he bo khai, I support Tipraland, support se khlai pong. Tabo khai chairman pondo se support se pai kha bole, Ramkrishna ha hai, joto mot toto pot hin se pai si bole. Tamo abo, aboni bagwi no, tai dhuka riwoi, Tiprasa no dhuka riwoi, mokolo, chosma kosom rima to tongono, chini borokno muski ta thepa sini musuk bikhi. Musuk bikhi riwoi chwngno ta thokok sini. Abono Bharatiya Janata Party se ses kok sanai. Tamo wngnai rich in unrich places. Rajib Bhattacharya ni wansukmani প্রত্যেকটা আমার চুলাতে, আমাদের জনজাতির ঘরে ঘরে, প্রত্যেকটা ঘরে ঘরে আমাদের চিন্তাধারা গিয়ে পৌঁছবে। Thangwi sogwi nai. Aboni bagwino tai kuno alternative lama kwrwi. Tipra Motha, CPM, Congress yakawai, dakti BJP, IPFT phaioi, unlimited develop mannani muchung phaidi hinoi, ani kokno oro no mwthak sino, Bande Mataram, Bharat Mata ki Jai, BJP Jindabad, Tipraland sannai, IPFT rokbo, ayuk bara tangthong, taisa phainai salo MLA, MDC manthong, hambai.